အခုမှrecord လုပ်ရတယ် record နဲ့အများနဲ့မေးတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့atomic structure မှာအဲ့တော့ဟိုဒါဒုတိယ slide เนาะတွေ့ပြီလား browser နည်းနည်းကြောင်းသွားလို့အဲ့တော့ဟိုမှာအောက်မှာရေးထားတယ်ဒီမှာဖတ်စာထဲမှာပါရေးထားလဲဆိုတော့ proton neutron and the nucleus သူက charge က 1.6 into 10 power minus 9တဲ့ အရှိမ plus တွေ minus တွေထည့်ရေးပေးတယ်အဲ့တော့ဘယ်လောက်လဲဆိုတော့အောက်ကဟာက minus ဖြစ်တယ်เนาะအဲ့တော့အောက်ပေးအဲ့တော့ charge အတူတူပဲဒါပေမဲ့ mass ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဘာလောက်กว่าလဲဆိုတော့ 1.6 into 10 power minus 27နဲ့ 9.11 into 10 power minus 31ဆိုတော့ဘယ်ဟာပို့ပြီးတော့လေးလဲဆိုတော့ proton neutron ပို့လေးတာပေါ့เนาะအဲ့တော့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် charge ကတော့ proton နဲ့ electron က charge တူပြီးတော့ mass ကကြတော့ neutron နဲ့ proton ကသွားတူတာပေါ့เนาะအဲ့ electron တွေကဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့တာပို့ပြီးတော့ပေါ့တယ်အဲ့တော့ဒါကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် kilogram နဲ့ပြထားတယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့တကယ်အလေးချိန်ကဘယ်မှာသွားပြီးတော့စုနေတာတွေ့ရမှာဆိုတော့ proton နဲ့ neutron မှာသွားပြီးတော့စုနေတာတွေ့ရမှာပေါ့เนาะအဲ့တော့ပြောမှဆိုရှင် electron တွေကသူ့ရဲ့အလေးချိန်က atom တစ်ခုထဲမှာထည့်ပြီးတော့စဉ်းစားစရာမလိုတော့အောင်ကိုသူကအလေးချိန်ပေါ့နေတာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်กว่าလဲ10 power minus 4 sorry 10 power 4กว่าเนาะဟုတ်လား10 power 4กว่าပြောမှဆိုရှင်အရှိရခဏကိုထည့်မစဉ်းစားရင်တော့သူက1000လောက်ပေါ့နော်1000လောက်กว่าနေတယ်ဆိုတော့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကသူက negligible လုပ်လို့ရတယ် electron ရဲ့ mass ကเนาะအဲ့လိုသိထားရမယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီ slide လေးကိုပြန်ကြည့်အောင်ကြည့်တော့protons and neutrons have similar mass ဆိုတော့သူတို့နှစ်ခုက proton နဲ့ neutron တွေကတော့ mass တွေတူတယ်အောင်ရှိတယ်တူနေပေါ့เนาะwhere electrons ဆို lightest ဆို electron တွေကတော့ပေါ့တယ်သူတို့ကကျတော့ခုနပြောလို့ 9.11 into 10 power minus 31ဆိုတော့ဟိုက10 power minus 27ဆိုတော့10 power minus 4အောင်ဟိုဘက်ကနေနေတာပေါ့နော်ဟုတ်ပြီ proton နဲ့ neutron ကဘယ်လောက်ထိပို့ပြီးတော့ massive ဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ electron တွေထက်အကျိပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အစ1800အစပေါ့နော်1800အစပို့ပြီးတော့massive ဖြစ်တယ်လို့ပြောကြတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါဟုတ်လားမဟုတ်လားမသိဘူးနည်းနည်းစားကြည့်ရင်တော့သိမှာပေါ့နော်အဲ့တော့1800အစဆိုတော့ဟိုဘက်ကပါလဲ1.67เนาะ1.67 into 10 power minus 27ကိုဘာနဲ့စားလဲဆိုတော့9.11 into 10 power minus 31နဲ့စားအဲ့တော့ဒီဥစ္စာ calculator ထဲမှာကြည့်လိုက်မယ်ဒီအရှိရနှစ်ကောင်ဒီအရှိရနှစ်ကောင် calculator ထဲမှာကြည့်လိုက်မယ်နောက်ကဟာကအပေါ်တင်လိုက်လို့ရှိရင်10 power 4ရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်ကဟာကိုအရင်ရေးထားမယ်10 power 4အဲ့တော့ calculator အဲ့တော့ 1.67 ကိုပါနေဆောင်လဲ9.11နဲ့ဆောက်လိုက်ရင်0.183315 ဆိုတော့ 0.1833 ပေါ့နော်အဲ့တော့1.83315အဲ့ဒါကို10 power 4နဲ့ဟိုဘက်ကရှင်းကြည့်လိုက်ရင်သူပြောတဲ့အတိုင်းဟုတ်တယ်ပေါ့နော်1800ကျော်ပေါ့နော်1833ပေါ့အတေးကြတွက်လိုက်ရင်တော့
33.15 ဒါပေမဲ့မပြီးသေးဘူးเนาะနောက်မှာခဏနေရရှိတယ်ဒါဖြတ်ချလိုက်တာပေါ့ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ပို့ပြီးတော့ massive ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်1800ကျော်အစလောက်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနကပြောဘာကိုပြန်ပြီးတော့မြင်သွားမလဲဆိုတော့ဒီ atom တစ်လုံးရဲ့ mass လို့ပြောလိုက်လို့ရှိရင်သူက nucleus ထဲမှာပဲ dense ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်နော် nucleus ထဲမှာပဲ dense ဖြစ်နေတယ် electron မှာကသူ့ရဲ့ mass တို့ပြောပလောက်အောင်မရှိဘူး atom တစ်ခုနဲ့ရှင်းလိုက်လို့ရှိရင်အရန်ပေါ်လို့ねတင်းငယ်လောက်အောင်ကြည့်တယ်အဲ့တော့နောက်ဆိုတွေ့လိုက်မယ် mass number လို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် total number of total mass of proton နဲ့ neutron လို့ပဲတွေ့ရလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါ mass number ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီဗီဒီယိုသုံးခုရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒါကခဏထားလိုက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ပြန်ပြောရအောင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ atomic number mass number တွေကိုအရင်ဆုံးကြည့်လိုက်ရအောင်နော်အဲ့တော့ atomic number ဆိုတာကဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့ proton ဒါမှမဟုတ်ရှင် electron ပါတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာသူ့ရဲ့အရေးအတွက်ပေါ့အဲ့တော့ proton နဲ့ electron ကအမြဲတမ်း stable ဖြစ်တဲ့ atom တွေမှာညီမျှနေတာဖြစ်တာမို့လို့သူတို့ကဘယ်လိုပဲ proton အရေးအတွက်လိုပဲပြော electron အရေးအတွက်လိုပဲပြောတူတူပဲအဲ့ဒါကို symbol က Z နဲ့ပြတယ်သူက atomic number ပေါ့နော် atomic number symbol Z ပြီးခုနကပြောလိုက်တဲ့ mass number ကျတော့သူကatom တစ်လုံးရဲ့ mass ကိုစဉ်းစားတာဖြစ်တဲ့အတွက်တကယ် dense ဖြစ်နေတဲ့နေရာ nucleus တွေက nucleon နှစ်ခုဖြစ်တဲ့ protons နဲ့ neutron ကိုစဉ်းစားတဲ့ total number ပေါ့နော်အဲ့ဒါကို symbol က A နဲ့ရေးနော်အဲ့တော့မှားတတ်တာက atomic number ဆိုလို့ရှိရင် A လို့သွားထင်တတ်တယ်အဲ့တော့မဟုတ်ဘူးเนาะ atomic number က Z mass number က A အဲ့လိုမျိုးတော့ရေးဆိုင်ရအောင်အဲ့တော့ atom တစ်လုံးကို symbol အပြင်ရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုပါပေါ့နော်ဗာလဲchemistry မှာတော့များသောအားဖြင့်ရေးလိုက်မယ်เนาะဟို physics မှာတော့အခုထိတော့မတွေ့သေးဘူးအဲ့သင်ခန်းစာတွေထဲမှာလေ့ကျင့်ခန်းတွေထဲမှာထည့်ပြီးတော့ရေးတာဘာနဲ့ရေးလဲဆိုတော့သူကလေသူက chemical symbol ဆိုပြီးတော့ဒီမှာရေးတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်လား chemical symbol လို့ထားပါတော့ Cl chlorine လို့ရေးလိုက်မယ် chlorine ရေးပဲဒီမှာက chlorine ရဲ့ဘာကိုထားလဲဆိုတော့သူရဲ့အပေါ်မှာ mass number ကိုထားတယ်နော် mass number က A သူရဲ့အောက်မှာရော atomic number ကိုရေးတယ် atomic number က Z เนาะအဲ့တော့သူ့ကိုရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် AZ ဒီမှာက chemical symbol เนาะအဲ့တော့ chlorine ရဲ့ atomic number ဘယ်လောက်လဲ19လားမရှာလိုက်အောင်เนาะဟုတ်ပြီနော် block all 17ဟုတ်တယ်19မဟုတ်19ကဘာလဲတော့မသိတော့ chlorine က17ရှိမယ်သူ့ရဲ့ mass number ဘယ်လောက်လဲကြည့်လိုက်မယ်ဟုတ်နော်သူ့ဒါမျိုးနဲ့ရေးတယ်နော် mass number ကိုအပေါ်မှာထားတယ်35အောက်မှာ17ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါက chemical symbol နဲ့ရေးရပါတော့အဲ့တော့ chlorine မှာက proton ဒါမှမဟုတ် electron ဘယ်နှလုံးပါလဲဆိုတော့18လုံးပါတယ်ပေါ့နော်18လုံးပါအဲ့တော့ proton လည်း18လုံးတူတူပဲပေါ့နော် proton လည်း18လုံး mass number ကျတော့သူက35ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ neutron ကိုသိရင်လို့ရှင်လည်း mass number တွေကနေပြီးတော့ atomic number ကိုနှုတ်လိုက်လို့ရှင်ဒါ neutron ရဟုတ်ပါနော်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးတွေလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ခဲ့ဦးမယ်လို့ထင်တယ်atomic number ကိုပြင်မယ် mass number ကိုပြင်မယ် neutron ကိုနေလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်လဲပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ် proton number electron number နဲ့neutron number နဲ့ကိုပေးပြီးတော့ mass number ဘယ်လောက်လဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်မေးကောင်းမေးဘူးလိမ့်မယ်ပေါ့နော်chemistry မှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့အဲ့ဒါတွေကအဲ့လိုမျိုးရှိတယ်ပေါ့အဲ့တော့ number of neutrons in an atom can vary ဆိုတော့သတိထားမိလားelectron နဲ့ proton ကဒါတူရမယ်လို့ပြောရဲဆိုပေမဲ့ဒီမှာ chlorine ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားလဲ chlorine 35ရဲ့19နှောင်းဘယ်လောက်နော်ဒါက8လားနော်8 18ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ neutron က18ဆိုတော့
proton နဲ့ neutron နဲ့ကတူရမယ်လို့မဆိုလို့ဘူးเนาะ electron နဲ့ neutron နဲ့ကတာမန် neutral ဖြစ်နေတဲ့ atom တွေမှာကတူနေတာဒါပေမဲ့ neutron နဲ့ proton နဲ့ကအရေးအတွက်တူရမယ်လို့မဆိုလို့ဆိုလိုချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ကအခုဒီမှာပြောထားတဲ့အတိုင်း neutron number of neutrons in an atom can vary ဆိုတော့ neutron တွေကတော့ကစားနိုင်တယ်သူရဲ့အရေးအတွက်က atom တစ်လုံးပေါ့နော်သူက neutral လည်းဖြစ်နေတော့ charge နဲ့ပါမဆိုင်အဲ့တော့အနေအများရှိနေတယ်တစ်ဆက်တည်းပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုဟာမျိုးတွေကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့ isotopes လို့ခေါ်တယ်နော်အဲ့တော့ isotopes ဆိုတာကဘာလဲဆိုတော့ atoms that have the same atomic number တူတူပဲပြောချင်တာက proton အရေးအတွက်တူတူပဲ but different mass number are called isotope different mass number ဆိုတော့ neutron အရေးအတွက်မတူဘူးပေါ့ပြောချင်တာနော် proton အရေးအတွက်တူတယ် neutron အရေးအတွက်မတူတာကို isotope လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့neutron အရေးအတွက်ကစားတော့တာကို isotope လို့ခေါ်တယ်တို့တွေကဒါပေမဲ့ same they have identical chemical properties ဆိုတော့ chemical properties မှာတော့ကွဲပြားခြားနားမှုမရှိဘူးလို့ပြောတာเนาะအဲ့တော့ most elements are a mixture of two or more isotopes လို့ခေါ်တယ်အတိတော့ဟုတ်ပြီအကြံချက်ပြီးပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ isotopes တွေကဒီနောက်မှာဝါးပြီးပြထားတဲ့ပုံတွေ့တယ်မလားအဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သုံးပုံပါတယ်เนาะအနီရောင်အလုံးလေးနဲ့အလယ်မှာတစ်ပုံပြီးတော့အနီရောင်အလုံးတစ်ခုနဲ့အဖြူရောင်အလုံးတစ်ခုနဲ့တစ်ပုံအဲ့တော့အနီရောင်ကကျတော့ proton ပေါ့เนาะအဖြူရောင်က neutron ကိုစားပြုတာဘေးနဲ့မှာအပြာရောင်မိန်အဝိုင်းလေးက electron cloud ကိုစားပြုတာပေါ့เนาะ electron cloud ဟိုဘေးမှာ electron orbit ရှိတယ်အဲ့တော့ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါမှဆိုလို့ရှိရင် hydrogen မှာဆိုရှင် hydrogen isotopes တုံးခုက isotopes တွေရဲ့ example ကိုပေးခိုင်းလို့ရှိရင်နာမည်ကြီးရပါတော့အဲ့တခါတည်းမှတ်သွားလေနော်အခုပြောတာစောင်းမွေးတွေမှာထားပါတော့ကိုတခုခုပေါ့နော်မေးခွန်းကအဲ့လိုဘုံတုတအနေနဲ့မေးတာဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ရှင် essay မေးချင်တာဖြစ်ဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်တို့ကဒီ isotopes ရဲ့ definition ကိုမေးပြီးတော့ isotopes နာမည်တွေကို example အနေနဲ့မေးတတ်တယ်အဲ့တော့ isotope နာမည်တွေမေးလို့ရှိရင်ကိုက isotope နာမည်မသိတော့ဖြစ်ပါဘူးเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါတွေကိုတခါတည်းမှတ်သွားရမယ်အဲ့တော့နာမည်ကြီးတဲ့ဟာ isotopes of hydrogen ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုမှတ်သွားလိုက်သူကဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ protium ရယ် deuterium ရယ် tritium ရယ်ခေါ်တယ်เนาะအဲ့ဒါ isotopes ရဲ့တုံးကို 1h1 2h1 3h1 ဆိုတော့ခေါ်တယ်เนาะအဲ့ဒါကို hydrogen isotopes 3ခုလို့ခေါ်တယ်เนาะဟုတ်ပြီနာမည်တွေဆောင်မှတ်เนาะ protium deuterium tritium အဲ့တော့ဒီမှာသတိထားမိတာတစ်ခုရှိတာ neutron တွေက atom တိုင်းမှာပါတယ်ဆိုပေမဲ့ neutron မပါတဲ့ဒီမှာ isotopes တစ်ခုကိုတွေ့တယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ protium လို့ခေါ်တယ်hydrogen isotopes တစ်ခုမှာ neutron မပါဘူးပေါ့နော် neutron မပါဘူးเนาะ neutron မပါတဲ့ atom တစ်ခုကိုမေးပါဆိုလို့ရှိရင်ဘာလို့ပြောရမလဲဆိုတော့ protium လို့ပြောအောင်မေးခွန်းတစ်ခုမေးပြမယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ရှာတာပါเนาะ which elements have no neutrons ဆိုတော့ neutron မပါတဲ့ elements တွေရှိလားဆိုတော့ဒီလိုပြောတယ်ပေါ့เนาะသူကအခုလက်ရှိအချိန်ကြီးတွေ့ထားတော့ neutron မပါတဲ့ isotope ဆိုလို့ hydrogen ကနေပြီးတော့ထွက်တဲ့ protium တစ်ခုပဲရှိသေးတယ်တခြားဟာတွေကတော့neutron တွေပါကြတယ်ပေါ့เนาะနည်းနည်းများတယ်ဟုတ်ပြီနောက်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း hydrogen can have 0 neutron လို့ပြောတယ် hydrogen မှာတော့ neutron မပါနိုင်ဘူးပေါ့အဲ့တော့ဒီစာတွေအကုန်ရလောက်ပြီလို့ထင်တယ်เนาะရပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟိုအောင်ပြမလို့ပါတယ်ဘောဟာလေးတွေနည်းနည်းလေးပြမလို့ပေါ့เนาะBy now we are aware of what
Okay. Exactly the concept of atomic number and atomic mass is. Atomic number is simply the number of protons present inside the nucleus of an atom, whereas the atomic mass is the number of protons and neutrons present in the atomic nucleus. So when we have to represent both these entities for an element, how do we write it? Is there a specific way for representing it? Yes. The chemical symbol of the element is written with atomic number at its bottom on the left side, that is in subscript. On the other hand, the atomic mass is written on the top left side in superscript. Something like this. The symbol of the element, its atomic number, and its atomic mass. Now, how do we represent a simple element like carbon? That's right, something like this. The atomic symbol, that is C, followed by the atomic number 6 and atomic mass 12 at the respective places. Now, what if it's another element, say chlorine? Something like this maybe? Yes, one type of chlorine atom can be represented like this. Why did I say one type of chlorine atoms? Are there more types of chlorine atoms? Yes, some chlorine atoms have 20 neutrons instead of 18 in their nucleus. Then how do we represent this type? Yes, just like this representation. However, we now need to understand what exactly that is. There are many such cases where atoms of the same element exist in different forms. These forms are called the isotopes. Yes, in simple words, isotopes are defined as the atoms of the same element having the same number of protons but different number of neutrons. Yes, same number of protons but different number of neutrons. Just as we saw in the case of chlorine, all the atoms have 17 protons, but a few of them have 18 neutrons, while some others have 20. So these are the isotopic forms of chlorine. Similarly, several elements have isotopic forms. For instance, we have carbon with 3 isotopes. As we can see here, each isotope has 6 protons, but different number of neutrons. One has 6, the other has 7, and the last one with 8 neutrons. We name these isotopes as carbon-12, carbon-13, and carbon-14 respectively. Now this was about the different forms of the same element. But what if I tell you that atoms of 2 different elements can have the same atomic mass? Yes. Let's understand this with an example. We take 5 different elements: sulfur, potassium, calcium, chlorine, and argon. Now, if you notice, in each case, the number of protons and neutrons is different. It's 16 and 24 here, 19 and 21 here, and so on. That's right. However, the total number of nucleons in each sums up to 40. What do we mean by a nucleon? A nucleon is a proton or a neutron. Yes, each thing present in a nucleus is a nucleon. So the total number of nucleons in an atom is the sum of protons and neutrons. We can also say that the total number of nucleons in an atom is its atomic mass. Yes, understand this well. The total number of nucleons, which is nothing but the sum of protons and neutrons, is the same as the atomic mass of the atom. So coming back to our example, there are 5 different atoms here. Though the number of protons and the number of neutrons is different in each case, the total number of nucleons in each is the same, which means the atomic masses are the same. How? Yes, it's simple math. One of the sulfur isotopes that we have taken as an example has 16 protons and 24 neutrons. So the atomic mass of this isotope has to be 40 units. That's 16 plus 24. Next is the potassium isotope having 19 protons and 21 neutrons. So again, we get the atomic mass as 40 units. And similarly, we get the atomic mass as 40 units in each of the remaining cases. Such atoms, or rather isotopes of different elements having the same atomic mass, are called as isobars. The term arises from Greek, iso meaning same and baros meaning weight. Remember, if we consider 2 isobars, the number of protons and number of neutrons in each case will be different.
but the total number of nucleons or the atomic masses will be the same. So far, we've understood subatomic particles and a few important concepts related to atoms. Now, let's move ahead and learn the important concept of valency in the Okay, that isotopes ပေါ့နော် isotopes ကိုသူရှင်းပြတော့တာအဲ့တော့ဒီ subatomic particle လို့ခေါ်တယ် subatomic ဆိုတော့သူက sub ဆိုတာအခွဲပေါ့နော် atomic ဆိုတာ atom ထဲမှာရှိတယ်အခွဲ particle လေးတွေနော်nucleons တို့ proton neutron electron တို့ဒါ subatomic ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာလေးတွေကိုသူတို့ကွဲပြားမှုအကြောင်းကနေ isotope တွေဖြစ်လာတယ်ရှိနေတယ်ပေါ့နော်တဘာဝမှာအဲ့လိုမျိုးတွေရှိနေတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြောထားတာအဲ့တော့ဟုတ်ပြီအပေါ်မှာကြံခဲ့တဲ့ဟာကိုပြန်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေပါလဲဆိုတော့ electromagnetism လို့ခေါ်တဲ့ဟာပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင် Coulomb's law ပြီးလို့ရှိရင် strong nuclear force လို့ခေါ်တဲ့nuclear force အကြောင်းကိုထပ်ပြောရဖို့ရှင်ဘာလို့အဲ့ဒါဟာတွေကိုထည့်ပြောထားလဲဆိုတော့ဒီမှာအဲ့တော့လည်းပဲပြောတော့ပါလိုက်အော်မဟုတ်ဘူးတွေ့ဒီနားမှာတွေ့လားအခု screen share ပေးထားတဲ့နားမှာအဲ့ဒီတွေ့ရတဲ့ figure 11.9 ဆိုတဲ့ဟာရဲ့အောက်ကစာပိုက် table 11.1 ဆိုတဲ့အပေါ်အစာပိုက်เนาะအဲ့ဒီစာပိုက်မှာအောက်ဆုံးနောက်ရောက်ဘာတွေ့လဲဆိုတော့ electrons are held in orbit by Coulomb's attractive force လို့ပြောတယ်เนาะဟုတ်လားCoulomb attractive force ဆိုတာကအရင်တော့မကြားဘူးသေးဘူးဆိုတော့ဘာလဲလို့ထင်စရာရှိရပါတော့เนาะCOU LOM belong Coulomb attractive force ဆိုအဲ့ဒီအကြောင်းပြောဖို့ရှိတယ်နောက်ပြီးလို့ရှင်proton တွေကသူတို့ကြီးပဲတည်တံ့ထားရဆိုလို့ရှင် positive ဆိုတော့အဲ့ဒီ nucleus တွေကနေပြန်ပြီးတော့ကွဲထွက်သွားမှာပေါ့เนาะအချင်းတွန်းတာဒါပေမဲ့ဘာလို့ proton တွေက neutron တွေနဲ့ရှိတဲ့အခါမှာဘာလို့electric charge လည်းမရှိဘဲနဲ့ဘာကြောင့်မလို့ electron nucleus ထဲမှာ binding ဖြစ်နေလဲဆိုတော့ဟာကိုပြောမယ် nuclear force ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာနှစ်ခုအဲ့တော့အဲ့ force နှစ်ခုအကြောင်းပြောဖို့ရှိလို့အဲ့ဒါမပြောခင် attendance ခေါ်လိုက်အောင်နော်ဒီနေ့ကဘယ်နှစ်ယောက်6ယောက်ပဲလားနော်ဟုတ်တယ်အဲ့တော့နီးပြတ်တာကပူပြီးတော့ဆိုလာတယ်ဟိုတက်တာကတော့ lecture သင်ခန်းစာတွေကတော့ဟိုပါဆိုလို့ရှိရင်တော့ပြီးပါပြီ19ရက်နေ့နော်26ရက်နေ့လောက်ဆိုတော့ပြီးပြီနောက်2ရက်ပေါ့နော်နှစ်ပတ်မဟုတ်2ရက်ပဲအဲ့နောက်2ရက်လောက်တက်လာရလို့ရှိရင်တော့အကုန်ပြီးပြီအဲ့တော့2ရက်ပဲကျန်တော့တက်လာရင်ပေါ့နော်ဘာမှတိတ်မလို့တော့ဆိုတော့နောက်ပိုင်းရောက်ရှင်လဲ revision အချိန်လေးတွေလုပ်ဝင်မယ်အဲ့အချိန်ရရင်လာခြင်းလဲလာပေါ့နော်တယောက်ချင်းစီမေးရင်လည်းမေးပေါ့နော်အခုက match ရောက်ပြီနော် match ရဲ့ first timeဟုတ်ပြီမရှိတော့ဘူးနော်ဒီနေ့လာတဲ့6ယောက်နည်းနည်းလေးဆက်အောင်နာမည်လေးပြောပြပါအောင်မိုက်ဖွင့်ပြီးတော့သူက A ကနေစပြောလိုက်ပြန်နာမည်ပြောရမှာလားဟုတ်တယ်အောင်ခိုင်ပြောရှိပါစေဟုတ်ပြီခဏအောင်ခိုင်ပြော first period ဟုတ်ပြီနောက်တစ်ယောက်ခင်ကျော်ရှိပါတယ်ခင်ကျော်ဟုတ်ပြီနောက်တစ်ယောက်
နာမည်မကြားလိုက်လို့တိတ်ပြီးတော့ ဖူးပွင့်ကျော် ဟုတ်ပြီခုဖွင့်ကျော်နောက်တစ်ယောက် တရားအောင်ပါဆရာ ဒီဟာအောင်ရောက်ပြီးတော့နောက်တစ်ယောက် ရင်းရွှေပါဆရာ ဟုတ်ပြီ9ယောက်နောက်ရှိသေးလား6ယောက်မဟုတ်ဘူးလား နည်းနည်းဘူး ရဲမြတ်သူဟုတ်ပြီဟုတ်တယ်ရဲဆိုတော့ရဲ 1E ဆိုတော့ 1E ကအရင်တော့ဗောနော် 1O ထက်โอเคရပြီအဲ့တော့ဒီမှာစရင်းရှိရအောင်ဘယ်နှစ်ယောက်ပဲရှိရလဲ17ယောက်ပဲကျန်တော့เนาะဒီထဲမှာတော့17ယောက်ပဲကျန်တော့အဲ့ရပြီဒီ6ယောက်ကိုပဲဆရာပေးလိုက်မယ်เนาะအဲ့တော့မဲတော့မလိုက်လိုက်ဘူးဆရာဒီတိုင်းပဲshuffle လုပ်ပြီးတော့ချပေးလိုက်တယ်အကုန်လုံးရဲ့ဟိုဟာတွေပေါ့နော်အခုချိန်ကြီးကြာထားတဲ့ခေါင်းစဉ်တွေပေါ့အဲ့တော့ဒါလေးတွေကိုမှတ်တော့လိုက်မယ်ဟိုမှာလည်းတင်ပေးထားလိုက်မယ် classroom ထဲမှာလည်းတင်ပေးထားမယ်ဒီတော့အောင်ခံဖြိုးက equations of motions ပေါ့နော်ဒီဟာတွေကိုပြောမယ်ကဘယ်နည်းလောက်ဖြစ်မလဲဆိုတော့ဟိုဟာသင်ခန်းစာတွေအကုန်ပြီးတော့နောက်တစ်ပတ်လောက်မှာပဲဖြစ်မယ်ပေါ့နော်သင်ခန်းစာတွေ26ရက်နေပြီးပါဆိုတော့မင်းတို့ကိုနောက်လာတဲ့ရောက်သွားလိမ့်မယ်နော်တစ်ပတ်ချင်းစီဆောင်းလို့ရှိရင်ကျန်ဟိုပါပဲလုပ်လိုက်တော့မယ်နောက်ပတ်မှာနောက်တစ်ပတ်ချင်းစီပဲလုပ်တာကောင်းမလားဒါမှမဟုတ်ရှင်လေဘယ်လိုလုပ်တာကောင်းမလဲမသိဘူးเนาะအဲ့တော့ဟိုဟာမှတ်ထားလိုက်ပေါ့เนาะ29ရက်နေ့ဖြစ်ရင်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်ရှင်လည်း April လ2ရက်နေ့ဖြစ်ရင်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့เนาะဝေးသေးတော့ဆရာအတိအကျတော့ရက်မပြောသေးဘူးအဲ့တော့တရက်ပြန်ပြီးတော့တတ်မှတ်ပေးမယ်အစောဆုံးလာနိုင်တာကတော့29ရက်နေ့ပေါ့เนาะ ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ sorry ခဏ19ရက်နေ့ပြီးမယ်ဆိုတော့26ပေါ့เนาะ26ကစနေဆိုတော့တဲ့အစောဆုံးလာနိုင်တာ26ဖြစ်နိုင်တယ်26 29ပေါ့เนาะအဲ့ဒီအတွက်ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်ရှင် April မှာဖြစ်နိုင်တယ်ပြန်ပြီးတော့ confirm လုပ်ပေးမယ်နောက်တော့ခင်ကျော်က Archimedes principle เนาะ Archimedes principle ရမယ်လို့ရှင်ဖို့ပွင့်ကျော်က source of light integer က concave mirror integer ကဒီနေ့မလာဘူးရွှေရွှေကြီးက mass and weight ပေါ့เนาะဒီမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရှင်ဒါတွေအကုန်လုံးကခေါင်းစဉ်direct ခေါင်းစဉ်တွေပါမယ်เนาะကျောင်းသားတွေရေးထားတာဆက်မြင်လောက်တော့periscope တစ်ခုကပဲဟိုဟာဖြစ်တယ်ဒီတိုင်းပေါ့เนาะ application လုပ်တဲ့ဟာကိုစဉ်းစားပြီးတော့ပြန်ရေးထားတာတခြားဟာတွေအကုန်လုံးကဒီ physics ဖတ်စာအုပ်ထဲမှာပါပြီးသား concept တွေ topic တွေကိုပဲ direct ပြန်ပြီးတော့သူတို့ရေးထားပါเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကိုပြန်ပြီးတော့ share လုပ်ပေးရမယ်ကိုကတကယ်နားလည်အောင်အရင်လုံးအဲ့ဒီခေါင်းစဉ်တွေကိုနားလည်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ဟိုပါဘောနော် audience တွေထားပါတော့တကယ်ချင်းပဲဖြစ် classmate တွေကိုကိုအခန်းထဲမှာစာပြန်ပြီးတော့ရှင်းပြတဲ့ပုံစံစာပြန်တင်တဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးပြန်ပြောပေးရမယ်ဒီမှာဟိုပါဆိုတော့ဒီက topic တွေက direct တွေပဲဆိုတော့เนาะအဲ့တော့စာတင်တဲ့ပုံစံပဲပြန်ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးလေးပြောရမယ်2ပတ်လောက်အနည်းဆုံး2ပတ်လောက်အချိန်ရတာမလို့ဟိုဟာလေးတော့လုပ်ပေါ့နော်2ပတ်တော့မကောက်3ပတ်လောက်ဖြစ်မယ်နော်အဲ့ဒါလောက်အချိန်ရမလို့ဟိုမေးရပါပြတ်တယ်ဆိုတော့ရတယ်အေးစိတ်ကိုထားပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ presentation slide တွေကိုပြင်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဟိုဖုန်းနဲ့ပြင်လဲအေးစစ်ပြင်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အချိန်ယူပြီးတော့ပြင်ဒီလောက်3ပတ်လောက်အချိန်ရတယ်ဆိုတော့Jason က mass and weight မြတ်တွန်းတတာက periscope ကြားတယ်အေးမြကောင်းကင်က temperature scale ပေါ့နော် temperature scale ဆိုတော့3ခုပေါ့နော်နောက်လို့ရှိရင်ဒီဟာက as magnetic field ဆိုတော့ဒီ physics မှာပြောသွားတဲ့ electromagnetism မှာပြောရဲပေါ့နော်တန်လိုက်ဝင်ရိုးစွန်းအကြောင်းပြောရမှာဖြစ်တယ်နောက်ထပ်၄ယောက်ပေါ့နော်
ရဲမြတ်သူကတက်တယ်နော်ဆရာခေါင်းစဉ်ပေးအောင်လားမပေးအောင်လဲရဲမြတ်သူကခေါင်းစဉ်မပေးသေးဘူးဆိုတော့ဆရာတခြားဒီတိုင်းခေါင်းစဉ်တစ်ခုပေးလို့မရသေးဘူးကိုကခေါင်းစဉ်ပေးထားမှာကိုခေါင်းစဉ်တစ်ခုပြန်ပေးလို့ရမှာပေါ့နော်နောက်တစ်ပတ်ပြောရင်လည်းပြောပါတော့နောက်တစ်ပတ်မတိုင်ရင်ပြောရင်လည်းပြောထားအဲ့ဒါမှဆရာနောက်စာတင်ရရှိလို့ရှိရင်ပြန်ပြီးတော့ချပေးထားလို့ရမှာအဲ့တော့အခုတွေကပြောထားတဲ့သူတွေကတော့ဟိုဟာဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ဒါတွေတည်သွားပြီဆိုတော့အဲ့လေးမှတ်တော့ပါနော်ဟိုမှာလည်းပြန်ပြီးတော့တင်ပေးမယ် classroom ထဲမှာလည်းတင်ပေးမယ်နော် screenshot ရရင်လည်းချလိုက်ဒါတယောက်ချင်းစီပြောရမှာနော်အဖွဲ့နဲ့မဟုတ်အဲ့တယောက်ချင်းစီကိုမှဘယ်လိုပဲနေလို့မပြောဘူးပေါ့နော်ဟိုအကုန်ဘယ်လိုပြောလဲလာလိုက်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီနေ့ကျတော့မှတကယ် random နိုင်ပြီးတော့ချပြတယ်အော်ဆိုတယောက်ချင်းစီကိုလေဘယ်သူကဘယ်နေ့ဘယ်ချင်းကနေဘယ်ချင်းဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါလာတော့မှမဟုတ်ဘူးလားကိုပြောရမယ့်အချိန်ရောက်တော့မှ15မိနစ်လောက်လာပြီးလို့ရှိရင်ကြည့်တယ်မလားတော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျတော့ဟိုစကားပြောတဲ့တယောက်ချင်းစီကနားထောင်ဝင်မဲ့သူမရှိဘူးပေါ့နော်ဟိုလာပြီးတော့ပြောပြီးလို့ရှိရင်ပြန်ဆိုတော့ကိုပြောနေမယ့်အချိန်တိတော့လေအဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်မှာဆိုတော့သူများပြောတာကိုလည်းနားထောင်ပေးရအောင်ကိုပြောလို့ရှိရင်လည်းနားထောင်နေလို့ရှိအောင်ဆိုပြီးတော့ဘယ်သူအရင်ပြောမယ်ဘာညာဆိုတော့မသိသေးဘူးပေါ့ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါပြီးရင်ဒီကဟိုဟာလေးကိုနည်းနည်းလေးဖြတ်ပြပါနော်အဲ့တော့ nuclear force ကိုအရင်ပြောအောင်နော် nuclear force ကဘာလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ video လေးကိုကြည့်ပြီးတော့နားမလည်လို့ရှိရင်ဆရာနည်းနည်းပြန်ရှင်းပေးမယ် strong nuclear force If you're interested in learning about particle physics, one of the key topics you need to understand are the forces that come into play. For instance, we know of 4 fundamental forces: gravity, electromagnetism, the strong nuclear force, and the weak nuclear force. Of these 4, we have at least a little familiarity with gravity and electromagnetism, so naturally, I want to tell you something about the strong nuclear force. The first question you might want to know the answer to is, how do we know that there's a strong nuclear force at all? Well, this is something we've known for essentially a century. In 1911, Ernest Rutherford discovered the basic structure of the atom, which is that it consists of a small and dense core of positive electric charge called the nucleus, surrounded by a cloud of negatively charged electrons. And in 1917, he discovered the proton, which meant that the nucleus consisted not of a big blob of electric charge, but of a whole bunch of smaller blobs held together. Remember that each proton can be imagined as a tiny ball with a positive electrical charge. They say that opposites attract, and that might well work for couples, but it's definitely true for electrically charged particles. On the other hand, like charges repel each other. So let's imagine a simple nucleus consisting of just 2 protons. Since each proton has a positive electrical charge, they push each other apart. And they don't push each other apart a little bit. The repulsion force is about 20 pounds. 20 pounds is a respectable force in the world of you and me. In the particle world, it's huge. It's so big that if you let the 2 protons go, they'd push until they were moving away from one another at a speed of over 8,000 miles per second. And I just picked the simple case of 2 protons. In the case of uranium, there are 92 protons all packed together in a ridiculously tiny volume, and a proton on the surface is repelled with a force of just over 70 pounds. So, if these protons are all getting pushed apart from one another, what keeps them together? There's only one possibility. There has to be a force that is even stronger that counteracts the electromagnetic repulsion. And the name for that force is, you got it,
the strong force. What do we know about the strong force? Well, we know that it's strong, and it can't just be a little stronger than the electromagnetic force. That's because if the two forces were pretty similar, it would be easy to knock protons out of the nucleus of atoms. And we know that's not true because nuclei last for millions and even billions of years. So the strong force has to be way stronger. From tests, we know that the strong force is about 100 times stronger than the electromagnetic force. But the story is a bit trickier than that. After all, if the force is so high, what keeps the strong force from continuing to gather protons until the whole universe consists of one big nucleus? If we look at the periodic table, we see that the highest stable element has no more than about 100 protons in it. And yes, I know that the nuclei also contains neutrons. That doesn't change much in what we're talking about here. So it seems that with more than about 100 protons, the strong force can't hold it all together. What's that all about? It turns out that there is a property of the strong force that is quite different than the electromagnetic force. Electromagnetism has an infinite range. In principle, two electrically charged particles will feel a force between them if they're separated by the entire universe. Okay, the force would be small, but in principle, it's true. In contrast, the strong force is more like a contact force. When two protons touch each other, they feel a strong force. Pull them apart a little bit, and the strong force goes to zero. In a way, the strong force is a little like Velcro. When two pieces of Velcro aren't touching, the two pieces feel no force toward one another. So that's the strong force. It is stronger than the electromagnetic force, but it has a much shorter range. And those two properties explain why low-mass nuclei are stable and heavy ones aren't. In the heavy ones, all the protons in the nucleus push against all the other protons, while the strong force only feels the force of its neighbors. And this is all pretty cool. What I've told you here is actually nuclear physics, not particle physics. I'll make another video that brings the strong force into the particle world. The strong force is a fascinating subject, and it is the strongest known force in the universe. Well, the second strongest force. Okay, no? Tao, below the light. Another light, evolution. Below me light level. The strong nuclear force rate strong force of the nuclear force of the cocoa, the fundamental force limit repare. And the fundamental force limit go chapter below the 3 4 I'm a yoga between gravity gravity any bit option ocean electromagnetism demand to build a time area any bit weak force the weak interaction but weak nuclear force of the cocoa a good strong nuclear force in jaro parliament with each other or the camera atomic structure low up low at there a strong nuclear force go your taga strong nuclear force got balance or gym solution you got a temally una proton proton positive lotion neutral positive charge attention electromagnetic force gym solution attention can no proton attention can be any nucleus here proton machine can be quite a container the game of general electric machine through a tema neutron in a proton in a gloomy catalog the block look or a full allowing to pin a nucleus deep in nucleus pin or the Padang Piles or through a single kama Bapia Melabono. The road here, the electromagnetic repulsions were the positive repulsion that a popular Savang Miazo are counted. Savang Miazo are counted. There are the Japanese of belong there are canals or the church Nakuga, Pound say Arino, Pound say Azraga. I've been loga Maria, Tita, electron, proton low that solution, and Yaibo Pound say on Neramo. Through a power solution, the repulsion on counteracts with the nucleus goes stable on trainer and not a force to cool Shia Memono, Chile Shide. Will never be like a strong nuclear force will never be like it. A strong nuclear force haga
ဘယ်ကနေဖြစ်လာလဲဘာလဲဆိုတာတော့ hypothesis တွေအများကြီးရှိတယ်အတိအကျတော့မထွက်ဘူးဒါပေမဲ့သိကြတာတော့အဲ့ဒီ force ကြောင့်မလို့ပဲသူကအထက်မှာ proton တွေအချင်းချင်းပါနေတဲ့ဟာကိုသူကဆွဲစုပြီးတော့ထိန်းထားတာပေါ့နော်သူက electrostatic repulsion ဖြစ်မလို့ပေါ့အဲ့တော့ထိန်းထားတာဆိုတော့အဲ့ဒီဟာကဘာကြောင့်မလို့ပြောမှဆိုရှင်ဒီ nucleus အတွင်းမှာပဲရှိကြတယ်ဆိုတော့သူတို့တွေရဲ့လိုက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်လိုက်တော့ပေါ့နော်ဆိုတော့ periodic table မှာဆိုလို့ရှင်ဒီအထင်းမှာပေါ့နော်ပါဝင်တဲ့အရေးအတွက် proton ပါဝင်တဲ့အရေးအတွက်က100ကျော်ပဲရှိတယ်ပြောမှဆိုရှင် atomic number က100ကျော်လောက်ပဲရှိတယ် atomic number 150 200တွေ elements တွေကလောကမှာမရှိကမ္ဘာမှာမရှိဘူးအဲ့တော့မရှိဘူးကဘာလို့ဆိုလို့လဲဆိုတော့အဲ့တော့ atomic number အရန်များလာပြီဆိုရင် unstable ဖြစ်တယ်ဒီနေ့ရောက်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် proton အရေးအတွက်တွေအရန်များလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင် nucleus တစ်ခုထဲမှာသူတို့က electrostatic repulsion ကသူတို့ရဲ့ nuclear force ထိန်းနေတာကိုကြော်ပြီးတော့ကွဲထွက်သွားတယ်လို့ပြောချင်တယ်အဲ့တော့သိလိုက်ပြီဒီမှာတွေကဘာလဲဆိုတော့ nuclear force တွေက strong ဖြစ်ပေမဲ့သူတို့က range မကောင်း range မများဘူးပေါ့နော် range နည်းတယ်အဲ့တော့ range နည်းလေးမှာပဲသူကတက်ရောက်မှုရှိတာအဲ့တော့ဒီ video တွေမှာဆိုရင်သူကဘယ်လိုတောင်ပြောလဲဆိုတော့ contact force လို့တောင်ပြောရဲပေါ့နော်ဟိုထိလိုက်မှာ force ကစပြီးတော့အသက်ဝင်လာတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့ပြောချင်တာကတော့ range အရန်တိုတယ်ပေါ့နော်ဒီ nuclear force ကဒါပေမဲ့တစ်ခါမှကျတော့လေ electromagnetic force တို့ gravity တို့ကကျတော့ဒီ mind ထားပါတော့ infinite range ရှိတယ်ပေါ့ mind တန်းနဲ့ချီပြီးတော့ billion နဲ့ချီပြီးတော့သူတို့ကတက်ရောက်မှုရှိပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ gravity တို့ဘာလို့ကကျတော့အားအရန်ပြောတယ်အဲ့တော့ atomic structure ဒါဆိုလို့ရှိရင် nuclear physics ပေါ့နော်ဒါမျိုးတွေကိုပို့ပြီးတော့နားလည်ချင်တယ်ဆိုတော့အဲ့ four fundamental force တွေဟာကိုတစ်ချက်လောက်ပြန်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ပါ four fundamental force မှာ weak interaction ရတော့ဆရာလည်းတခြားမပြောထားဘူးပေါ့နော်ဟိုဖတ်စာအုပ်ထဲမှာလည်းသင်ခန်းစာထဲမှာလည်းမပါလို့အဲ့ဒီအကြောင်းချန်ခဲ့တယ်အခုတော့မှဒါ nuclear ကပြောဖို့လိုအပ်လို့ထည့်ပြီးတော့ပြောတာပေါ့အဲ့တော့အဲ့ four fundamental force မှာတို့တွေရဲ့ဘယ်ကောင်က range အများဆုံးရှိလဲဘယ်ကောင်က weakest ဖြစ်လဲဘယ်ကောင်က strongest ဖြစ်လဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုပြန်ပြီးတော့လေ့လာဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ဘောနော်ဟုတ်ပြီလားအဲ့တော့ဒါက nuclear force ကြောင့်အဲ့ဒါလောက်ဆိုရင်သူက electromagnetic တဲ့ပို့ပြီးတော့ strong ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ short range ပေါ့နော် range ကတော့တော်တော်တိုးတယ် explain nuclear stability ဆိုတော့ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒါကိုရမယ်နော်ဆိုတော့ nuclear force ကဒီနေ့ပြောမယ့်အကြောင်းအရာမှာဒီ nuclear force တစ်ခုအကြောင်းပဲအသစ်ပါတယ်နော်တို့ပြောလိုက်တဲ့ atomic structure တွေဘာတွေကလဲ chemistry မှာသင်မှုလားဆိုတော့အထူးအဆန်းတော့မဟုတ်ဘူး isotope တွေပါလည်းသိပြီးသား electromagnetic force ကလည်းဆရာ electric ခန်းမှာသင်ထားရဆိုတော့ plus ချင်းဆိုရင်ဟို light charge repel and light charge attract ဆိုတာသိပြီးသားပဲနော်အဲ့တော့ဒီနေ့ပြောမယ့်အသစ်အကြောင်းအရာက strong nuclear force တစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါနားလည်မလားမယုံနဲ့နောက်9မိနစ်လောက်တော့ကျန်နေတယ်အဲ့ဒါရပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံး Coulomb's law ကိုပြောမယ်ပေါ့နော် Coulomb's law ကဘာမှမဟုတ်ပါဘူးအဲ့တော့ဒါလည်းကြည့်လိုက်ပါနော်repulsive force depending upon the nature of their charges. If the bodies are charged by similar electrical charge, they will repel each other. If the bodies are charged by opposite electrical charge, they will attract each other. Suppose one body is positively charged with plus Q1 and the other body is negatively charged with minus Q2. The force acting between them is attractive. Again, one body is positively charged with plus Q1 and other body is positively charged with plus Q2.
The force acting between them is repulsive. Again, one body is negatively charged with minus Q1 and other body is negatively charged with minus Q2. The force acting between them is again repulsive. The force is a vector quantity, which means it has direction in addition to its magnitude. Here the force acts along the straight line, joining the centers of the charged bodies. Now, if you increase the charge Q1, keeping Q2 unchanged, the force is obviously increased. If you decrease the charge Q1, keeping Q2 unchanged, the force is obviously decreased. Similarly, if you increase the charge Q2, keeping Q1 unchanged, the force between them is again increased. If you decrease the charge Q2, keeping Q1 unchanged, the force is obviously decreased. According to Coulomb's law, force F between them is directly proportional to either Q1 or Q2, or in other words, F is proportional to the product of Q1 and Q2. Now, by keeping their charge fixed at Q1 and Q2, if we bring the charged bodies nearer to each other, the force between them increases. And if we take them away from each other, the force between them decreases. If the distance between their centers is r, it can be proved that force acting on them is inversely proportional to r squared. It is also obvious that this force is not same for every medium. For example, if the bodies are kept in air, the force is different from the force while they are kept in water. Variation of force according to the medium is determined by a constant. Say this is K. Finally, we can say that force F equals Q1 into Q2 divided by K into R squared. This is nothing but the expression of Coulomb's law. In SI system, force is measured in Newton, distance is measured in meter, charge is measured in Coulomb, and K equals 4 pi epsilon 0 epsilon R. The force acting between the charge is expressed as F equal to Q1 into Q2 divided by 4 into 10 to the power. အဲ့တော့Coulomb law ကဘာဆိုတာလဲကိုပဲနားလည်အောင်ပြောတာဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါကိုအလုပ်ချက်ဆရာမလို့ဘူးเนาะဒါကဒီ10တန်းစနစ်တက်ထဲမှာထည့်ပြီးတော့တင်ထားတဲ့ဟာမဟုတ်တော့ဒီ equation ကသိဆရာမလို့ဒါပေမဲ့သူက Coulomb attractive force ဆိုပြီးထည့်တာတော့ Coulomb's attractive force ဆိုတာ Coulomb's law ကိုပြောတာအဲ့ဘာလဲဆိုတာဒီမှာရှင်းပြတာပေါ့အဲ့ Coulomb's law ရဲ့ equation ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှင်ဘာကိုတွားပြီးတော့မြင်မိလဲဆိုတော့လေဘာလဲ gravitational force တည်ရမလား G m1 m2 by r square ဆိုတဲ့ဟာနဲ့တွားပြီးတော့ဆင်းတယ်အဲ့ဒီမှာလည်းအဲ့လိုပဲသူက G1 G2 by kr square ပေါ့နော် 1 by k ပေါ့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်ဒီ constant နဲ့မြောက်ထားတာအဲ့ဒါမျိုးနဲ့တူတူပဲသူက inverse square law ပေါ့နော်အစတုန်းကလည်းပြောထားတယ် inverse square law ဆိုတာအဲ့တော့gravity မှာတော့လည်းဒါအောင် inverse square law လို့ပဲခေါ်တဲ့ခါကျတော့သူ့ရဲ့ equation ကဘာပြောချင်တာလဲဆိုလို့ရှင် charge ဖြစ်နေတဲ့ body နှစ်ခုထဲမှာရှိရတဲ့ electrostatic force က Q1 Q2 လို့ခေါ်တဲ့သူတို့ကိုယ်စီမှာရှိတဲ့ charge တွေနဲ့တိုက်ရိုက်ညီပြီးတော့သူတို့ကြားထဲမှာရှိတဲ့ distance ရဲ့နှစ်ထပ်ကိန်းနဲ့ပြောင်းပြန်တက်ရောက်မှုရှိတယ်လို့ပြောတာပေါ့နော်ပြောင်းပြန်အချိုးကျတယ်လို့ပြောတာအဲ့ဒါကိုသူက F equal to Q1 Q2 by kr square ဆိုတဲ့ equation နဲ့ရေးထားတာအဲ့ဒါက Coulomb's equation ပေါ့အဲ့တော့ရတယ်ထားလိုက်ဒီဥစ္စာအဲ့တော့ခုနကဟာဘာကိုပြောချင်တာဆိုရှင်ဖတ်စာအုပ်ထဲမှာပါတဲ့ Coulomb's attractive force ဆိုတဲ့ဟာကသူက electrostatic attractive force ကိုပဲပြောချင်တာเนาะ electron ကြားနဲ့ဒီ positive charge ဖြစ်နေတဲ့ proton တွေကြားမှာဆွဲတဲ့ Coulomb attractive force ကိုသူကပြောထားတာเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါ electric ပဲဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါကရမယ်လို့ရှင်เนาะအချိန်တော့ပြည့်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ဗီဒီယိုလေးတော့နည်းနည်း
7 minutes လောက်ပြရရှိတယ်အဲ့ကြည့်လို့အဆင်ပြေအောင်မလားတော့မသိဘူးဒီတစ်ပုတ်က3 minutes เนาะခဏဒီတစ်ပုတ်က3 minutes နောက်တစ်ပုတ်က5 minutes လောက်ရှိဘာလဲဆိုတော့ဟိုမပြဘဲနဲ့ထားလိုက်လို့ရှိရင်ကြည့်ပြတော့မဟုတ်ဘူးထင်လို့နော်ဒါကြတော့ electromagnetism ပေါ့နော် electromagnetism ကိုပြောထားတာဒါတော့သိပြီးသားပဲဒါပေမဲ့နည်းနည်းပြန်ကြည့်လိုက်မယ် are the packets of energy our eyes detect to see the world around us. And in the bizarre world of quantum mechanics, photons are at the very heart of magnetism. Plunging down to the subatomic level, we can see how atoms are made up of a nucleus surrounded by a cloud of electrons. Think about the structure of an atom. There's a positive charge to the nucleus, and then the electrons have a negative charge. These two attract each other. To explain this attraction, quantum physicists think that both protons and electrons spit out short-lived bursts of photons. Oppositely charged particles absorb each other's light, and this draws the particles together. This attractive force is known as electromagnetism. Atoms themselves would not hold together if it weren't for electromagnetic forces. Electromagnetism also causes atoms to stick together to create the molecules that form us and everything around us. Electromagnetism is responsible for the very structure of our matter, atoms holding together. Molecular bonds in our bodies, those are bound together by electromagnetic interactions, and therefore they're bound together by light. A universe without electromagnetism would come apart at the seams. If electromagnetism was turned off, matter would dissolve. Everything would just fall apart. I could probably, with my superhuman strength, hold myself together, but the rest of you are doomed. Electromagnetism not only holds everything together, it makes things feel solid. When you touch something, that's the electromagnetic force as well. We have electrons in our atoms and they repel each other. And when you try to touch something, those forces keep you from actually physically touching it. The reason I don't fall through the floor is not that the floor is particularly solid. Most of the floor is empty space. It's the electric forces of the atoms in the floor against the electric forces of the atoms in my body that hold me up. Just those little forces of those few atoms are enough to hold me up against the entire gravitational force of the Earth. Electromagnetism rules. Okay. Now so the cool one. အဲ့ဒီ house small ကကျတော့ပြပြီးပြီလို့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီအပေါ်ဆုံးတစ်ပုဒ်ပြထားနော်ပြန်ပြထားတာ just how small is an atom ဆိုတာ third education ကပြတဲ့ဟာမျိုးနော်အခုနောက်တစ်ခုကိုကြည့်လိုက် Atoms are ridiculous and unbelievably small. A single human hair is about as thick as 500,000 carbon atoms stacked over each other. Look at your fist. It contains trillions and trillions of atoms. If one atom in it were about as big as a marble, how big would your fist be? Well, about the size of Earth. Still hard to imagine? Let's try something different. Look at your little finger.
Imagine that its tip is as big as the room you're sitting in right now. Now, fill the room with grains of rice. One rice corn represents one cell of your fingertip. Now let's zoom in on the rice corn. And now, one cell is as big as the room you're in right now. Let's fill it with rice again. This is about the size of a protein. And now, let us fill all the empty spaces between the rice corns with fine grains of sand. This is roughly how small atoms are. What is an atom made of? Let us just pretend that atoms look like this for a minute to make it easier to understand. An atom consists of three elementary particles: neutrons, protons, and electrons. Protons and neutrons bind together and form the atom core, held together by the strong interaction, one of the four fundamental forces in the universe. They are made from quarks and held together by gluons. Nobody knows exactly how small quarks are. We think they might literally be points, like in geometry. Try to imagine them as being zero-dimensional. We suspect that quarks and electrons are the most fundamental components of matter in the universe. Electrons orbit the atom core. They travel at a speed of about 2,200 kilometers per second, fast enough to get around the Earth in just over 18 seconds. Like quarks, we think electrons are fundamental particles. 99.99999999999% of an atom's volume is just empty space, except that it isn't. What we perceive as emptiness is actually a space filled by quantum fluctuations, fields that have potential energy and build and dissolve spontaneously. These fluctuations have a fundamental impact on how charged particles interact, but that's a topic for another video. How much space do the core and electrons actually fill? If you were to subtract all the spaces between the atom cores from the Empire State Building, it would be about as big as a rice corn. All the atoms of humanity would fit in a teaspoon. There are extreme objects where states like this actually exist. In a neutron star, atom cores are compacted so densely that the mass of 3 suns fits into an object only a few kilometers wide. By the way, what do atoms look like? Well, kind of like this. Electrons are like a wave function and a particle at the same time. We can calculate where an electron might be at any given moment in time. These clouds of probability, called orbitals, are where electrons might be with a certainty of 95%. The probability of finding an electron approaches 0 the further we get away from the atom core. But it actually never is 0, which means that, in theory, the electron of an atom could be on the other side of the universe. Okay, wait a second. These strange thingies make up all the matter in the universe. For many dozens of known elements, you don't need many dozens of elementary particles, just 3. Take 1 proton and 1 electron, and you have hydrogen. Add a proton and a neutron, you have helium. Add a few more, you get carbon. A few more, fluorine, even more, gold. And so on. And every atom of an element is the same. All hydrogen atoms in the universe, for example, are the same. The hydrogen in your body is exactly the same as the hydrogen in the sun. Do you feel confused right now? We certainly do. Nothing on this scale of the universe makes any sense in our world. And we've not even begun talking about quantum mechanics or the particle zoo, which are even stranger. Our model of atoms has changed a number of times since we first conceived it, and the current one will certainly not be the last. So let us support scientists and research and wait for the next wave of mind-boggling new information about this strange world that is the basis for our existence.ဒါလည်းကြည့်ပြီးသားထင်ချင်တာပဲเนาะတခြားမျိုးထားတော့အဲ့တော့ဒါကတော့အဲ့လိုပဲကြည့်လိုက်ပေါ့เนาะနောက်မှကြည့်နေကြည့်ဒါမှမဟုတ်ရှင်နောက်ပိုင်းအချိန်ရောက်ရှင်လည်းချိန်မယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ရဲ့အချုပ်ကကြတော့ atomic structure ကသူက atom နဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ် atom နဲ့ဘာတွေပါလဲပေါ့เนาะ positive proton တွေပါမယ် neutron တွေ neutral ဖြစ်နေတဲ့ neutron ပါမယ် negative electron တွေပါမယ်အဲ့တော့ electron တွေကသူတို့က proton နဲ့ဟိုဖြစ်နေတာ bind ဖြစ်ပြီးတော့ဆွဲထားတာပေါ့နော် electrostatic force နဲ့အဲ့တော့ nucleus လို့ခေါ်နိုင်တဲ့ proton နဲ့ neutron တွေကသူတို့ central မှာ core ဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါကို nucleus လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့ proton နဲ့အချင်းချင်း
can be quite from the nuclear strong nuclear force core haga train habitable. No? Charge mass only electron charge ne proton charge ne opposite charge to do mass neutron proton mass G electron mass town share kuna town share mass G proton number neutron electron number to do and charge atomic number proton number electron number mass number mass number to dance nucleus sheet proton and neutron mass number atomic number to do isotopes to the protium, deuterium, tritium hydrogen isotope hydrogen neutron isotope protium elements isotopes Dali pay like there, Dali the car who counts and baby Daluria, Kuago pins and Taluya, Nasa Chavania, a solo pinamo, and Nasa Chan Sabon, a back box. Nabulution, a ma, a jama, Yoga to Ria, Lee, Nayani, Abraham, Nayani, Jaldon 94. No, okay. Nabulution. The period class period feedback to the family shape Java. Earlier, sa things are so young with a teaching. The machine will do a sale of a machine. A bit of a Naku and Malay Bam. The dinner attention live. Some media by Shilushin, Meluya machine of Sinuya. Yeah, presentation got the open in the dollars. The 7 minutes presentation minutes solution 7 minutes solution ပြောထားတဲ့ပုံစံလေးဖြစ်လိမ့်မယ်အမှတိတ်ပြီးတော့ကြက်ကြက်ပြက်ပြက်ရှင်းရှင်းလေးမပါဘူးเนาะအဲ့တော့ဆရာထားပါတော့စာကိုမလို့လုံးဝအတက်ကြီးတင်ပေးရင်တော့မှအနည်းဆုံးတော့45မိနစ်လောက်တော့ကြာတယ်ဆိုတော့ကိုယ့်ဘက်ကိုပြန်ပြီးတော့ sharing လုပ်ပေးတဲ့ပုံစံလေးဆိုရင်เนาะအနည်းဆုံးကတော့7 minutesအများဆုံးကတော့15 minutesပေါ့เนาะအရင်တစ်ခေါက်ပုံစံအတိုင်းပဲကြာတင်တာပေါ့เนาะတယောက်ချင်းစီအဲ့လောက်